bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˬ la ve htaꞈ pa taw leh, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaꞈ shu liꞈ hkawˇ k'a k'ai ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon na nyi tuˬ teˇ lawn hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ to awˬ hk'aw lo k'a tawˆ la ve k'a miˬ hkawˇ hk'e ceh maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, tcuhˉ kuiˬ chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw shu bon g'a chehˇ laˇ ceh, ngaˬ htaꞈ yehˇ leh shu htaꞈ bon naꞈ piˇ sheˍ ceh. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ pa taw leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ le naˍ, ngaˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ le naˍ, nawˬ htaꞈ pa taw leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ chehˇ le naˍ, nawˬ htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ le naˍ. Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 90, ka naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, 70 hk'awꞈ te leh 80 hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ ceh. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ a shaꞈ yawˇ awˬ pon a shaꞈ a ciˉ zuhˬ chaweh g'a chehˇ ve law k'o lehˬ, 80 hk'awꞈ te leh awˬ hpaˆ kaꞈ g'a chehˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, maˇ awˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve lehˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ leh k'ai ve lehˬ, 70 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ maˇ k'oˆ, 80 hk'awꞈ hpaˆ htaˇ hk'e ceh ngaˬ hui mawˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui awˬ pon na nyi tcuh gaˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ maw hk'aˬ ceh cawˬ sheˍ le naˍ maˇ shiˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, nawˬ htaꞈ pa taw leh shu awˬ bon g'a chehˇ le naˍ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ na nyi hkawˇ na tcuh gaˇ ve yoˬ le. Chi hk'a shuˍ shuˍ, chi teˇ hkui ngaˬ hui G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ teˇ lawn htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi dawˇ nyi gaˇ leh, ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ teˇ geh ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ leh henˇ yuˬ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh nyi leh henˇ tuˬ ve Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 8 maˬ teˇ maˬ ceh ngaˬ g'aw tuˬ yoˬ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ, ka naˉ ehˉ 8 maˬ htaꞈ ceh ngaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ taw teˇ k'o, ka naˉ ehˉ 1 te leh ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ g'aw gaˇ ve lehˬ, ka naˉ ehˉ 8 maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh g'aw tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai peu tuˬ le? A shu ngaˬ htaꞈ k'ai peu laˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ leh, oˇ htaˇ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ ve yoˬ. Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai peu tuˬ le? A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ lehˬ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ k'ai peu laˇ-oˆ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui co a hpawˇ lo k'awꞈ nawꞈ tu laˇ leh, co a hpawˇ lo maˍ laˇ sheˆ laˇ leh, co a hpawˇ lo caˍ laˇ to laˇ tuˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui htaꞈ taˍ te leh ngaˬ hui gu hehnˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ lo chehˇ taˍ laˇ leh, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ lo uˉ peunˍ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ yehˇ g'a ve, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ nawꞈ la leh nawˬ g'a caˇ g'a dawˬ leh, nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh leh maˍ laˇ leh ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yaꞈ shu Liꞈ hpu taw g'aw k'ai ve awˬ lawn chi teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh, Iˉsaˍyaˆ yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh, Iˉsaˍyaˆ yawˇ awˬ to law k'o, G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ hpawˇ lo ve, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ pawˇ hpehꞈ lo teˇ g'aˇ hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ sheh k'ai tcuh ve le. Teˇ tawn awˬ hk'aw lo yawˇ yaꞈ shu g'aw k'ai ve kaˇ naˉ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kaˇ naˉ ehˉ 1 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha Iˉsaˍyaˆ htaꞈ kuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ yawˇ zuhꞈ maˆ mawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ geh lo laˬ leh, yawˇ ve mvuhˇ naw ma ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ piˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ piˇ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, kaˇ naˉ ehˉ 8 aꞈ yaꞈ shu g'aw k'ai ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo mawˬ tcuh gaˇ ve, henˇ yuˬ leh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve lehˬ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha na nyi hkawˇ na nyi piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ na nyi hkawˇ chi ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le, Ngaˬ a shu htaꞈ g'a k'ai peu tuˬ le ce. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ le tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha G'uiˬsha htaꞈ tawˇ g'aw daꞈ ve maˇ cawˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ lehˬ, G'uiˬsha tcuh piˇ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ g'awˬ hk'awꞈ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ. Ngaˬ maˇ shiˍ, ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ haꞈ haˉ ve nyi ma maˇ cawˬ tehꞈ, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ chi hk'e te hk'awꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍyaˆ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ nyi teˇ htaˇ, Moˉseˍ hk'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ peu daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍyaˆ hk'awꞈ piˇ ve lehˬ, Ngaˬ htaꞈ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ ce, ngaˬ htaꞈ k'ai peu laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ Iˉsaˍyaˆ tawˇ chi hk'e te hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. A viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpaw lo Iˉsaˍyaˆ yawˇ k'ai tuˬ ve, yawˇ te tuˬ ve kanˉ chi ve lehˬ, uiˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ yawˇ uˉ peunˍ leh yawˇ kanˉ te shehˍ k'ai pawˆ hpehꞈ te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkunˉ hawˉ hkanˇ awˇ g'aˇ awˬ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te k'ai ve, pawˆ hpehꞈ te leh G'uiˬsha tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh shehˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ, tuꞈ hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 40 kaˇ naˉ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, Iˉsaˍyaˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mvuhˇ hpe leh poˬ toˇ chehˇ ve aˉ ceuˬ lonˉ teˇ hkeh hk'a shuˍ shuˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh, mvuhˇ jaˇ kuiˬ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo poˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ ce. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, Iˉsaˍyaˆ yawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha kuˬ yuˬ piˇ ve htaꞈ taˍ te leh, teˇ nyi htaˇ kaꞈ taˍ te laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh yuˬ piˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ sheh yuˬ piˇ htaꞈ pa taw leh, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˍ piˇ shehˆ piˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hkunˉ hawˉ hkanˇ htaꞈ taˍ te leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi nyiˇ taw teˇ taw liꞈ hpu teˇ taw htaꞈ k'awꞈ nyi gaˇ ve Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 te leh ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Nawˬ chehˇ maˇ peuˬ ve haiˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˆ. Nawˬ a shaꞈ mawˇ leh aˬ mawˇ la leh, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon awˬ g'euˆ nuˇ k'ai ve hk'e hpehꞈ la htaˇ, ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ cawˬ. Oˇ htaˇ nawˬ ve laꞈ sheh cheˆ cheˆ veˆ veˆ hpehꞈ la leh, nawˬ ve hkui sheh htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve ciˬ teˇ hpaˍ hk'ehꞈ peuˬ leh, nawˬ ve ciˬ teˇ hpaˍ hk'ehꞈ peuˬ leh, nawˬ ve mehˆ shiˍ htawˇ awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ yoˬ. Nawˬ ve naˍ paw htawˇ pawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Shu caˬ teꞈ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, shu k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ kaˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ ngaˆ kuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ nawˇ la tuˬ yoˬ. Nawˬ lehˬ mvuh ve chehˇ kuiˬ htaꞈ kawˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ yaꞈ k'aw te toˇ chehˇ htaˇ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw mawˇ haiˉ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha hpanˍ shiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ maˇ leh k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te-oˆ ce. Haꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ awˬ ve, yawˇ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ hpaˆ daꞈ sheˍ htaˇ law k'o, tawˇ chi hk'e te yaw taˉ ve yoˬ. Yawˇ tawˇ yaw taˉ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le? Yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw mawˇ chaw haˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui a shaꞈ nehˬ jaˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui G'uiˬsha htaꞈ taˇ hpaˆ taˇ guiˇ daꞈ mehˍ. Nawˬ hui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ hk'a dehꞈ te mehˍ tehꞈ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e te dawˇ mawˬ leh, nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai peuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yonˍ ve yoˬ. Tawˇ chi hk'e teˇ hkawˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ hui cawˬ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ mehˍ tehꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, yaˇ paˍ yaꞈ shu Liꞈ hpu g'aw k'ai ve awˬ lawn chi ve htaꞈ teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te ve, G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ chehˇ ve missionary teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ cuˇ maˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ biˇ lawˬ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ, ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ dawˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ nehˬ uiˍ tu la ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ nyi paˍ nawˉ maˇ nawˉ oˇ te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ shinˉ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ a tiꞈ hteˆ leh htaˇ po htaˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon awˬ kaˍ awˬ nu teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tcuh gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi leh G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ kuˬ piˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ na nyi hkawˇ na nyi laˇ ve awˬ k'o, ngaˬ a shu htaꞈ te tcuh tuˬ le? Ngaˬ a shu htaꞈ k'ai tcuh tuˬ le tehꞈ, G'uiˬsha yaꞈ nyi Iˉsaˍyaˆ htaꞈ na nyi hkawˇ na piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ na laˇ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te k'awꞈ piˇ tuˬ le? G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ maˇ taˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu kanˉ pehˬ jaˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ biˇ lawꞈ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ tawˇ maˇ yaw puiˉ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ tuˬ laˇ? Haꞈ ve awˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Iˉsaˍyaˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ chawꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ ce. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ na nyi laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, ngaˬ awˬ to kaꞈ laiˉ pawˆ teˇ yanˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o dawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ vawˆ tiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, chi te-a oˇ te-a te k'o, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, heuˬ kaꞈ heuˬ jaˇ leh hk'a biˇ hk'a lawꞈ kaꞈ te maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ nyi teˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˬ htaˇ ceh nawˬ ngaˬ hui kanˉ te g'a ve lawˬ. Yeˍsuˆ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 1 te leh 8 awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ yanˇ G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve peuˬ la ve htawˇ teˇ nyi gaˬ la ve teˇ htaˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ chaw mawˇ k'oˆ hpehꞈ la ve teˇ co-e awˬ yanˇ gaˬ la teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui te gaˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ k'ai ve, laꞈ sheh teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ veˆ veˆ kaˆ kaˆ hpehꞈ-oˬ ce. Mehˆ shiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ. Hkui sheh teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ juˇ toˇ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ. Oˇ hk'e hpehꞈ la teˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te gaˇ mehˍ, chi te gaˇ mehˍ, oˇ te gaˇ mehˍ tehꞈ kaꞈ dawˇ ve law k'o, dawˇ ve ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ lawn chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngeh jaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ, G'uiˬsha kuˬ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui chiˇ baˬ tuˬ leh laˇ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ to htaꞈ na nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kanˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo, teˇ cawˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ baˬ hpawˇ lo G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nuˇ la htaˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, ga daꞈ ve maˇ k'oˆ, a shu htaꞈ ga piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ chi hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha tcuh laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ taˇ chiˇ baˬ tehꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shu Chiˇ mvuh liꞈ ka naˉ uiˍ ve 90 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo ve, nawˬ ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, 70 hk'awꞈ te leh 80 hk'awꞈ hk'e ceh ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ la k'o, awˬ yanˇ chi htaꞈ kaꞈ maˇ gaˬ la ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ la k'o, awˬ yanˇ chi htaꞈ kaꞈ a ciˉ leh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve lehˬ, awˬ yanˇ chi hk'e taw taw ceh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yaꞈ nyi leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ ngaˬ hui a yiˇ maˇ yuˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ, nawˬ ngaˬ hui maˇ puiˉ tehꞈ ceh tiˉ k'oˆ chehˇ leh, chi hk'e ceh hpehꞈ chehˇ ve law k'o, aˬ miˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve laꞈ shawnˍ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui chiˇ baˬ chehˇ ve teˇ maˬ hk'a shuˍ, hpaˆ guiˇ yuˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ lawn chi nyiˇ lawn htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi tcuh gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha maˍ laˇ ve kanˉ chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon co caˇ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ te k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve kanˉ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ chehˇ htaˇ, awˬ yanˇ chi ve htaꞈ a hk'e le taˇ sho k'ai piˇ lawˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui hiˉ yuˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ liꞈ hkawˇ k'a k'ai hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ pa taw shu awˬ bon g'a chehˇ laˇ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ leh shu htaꞈ bon naꞈ piˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ hk'a shuˍ, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi tcuh gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ piˇ-oˆ. Shu awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ Iˉsaˍyaˆ hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ leh hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te k'ai ve, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ a shaꞈ taˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ k'o a yiˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te chehˇ ve awˬ hk'aw lo a yiˆ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va ve law k'o, G'uiˬsha kanˉ te ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o, kanˉ te hkeuꞈ jaˇ leh kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law k'o kaꞈ, Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Maˍhtaˆ lehˬ, yawˇ kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon yawˇ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na a yiˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ paˇ lo chehˇ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a yiˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ va ve nyi ma kanˉ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui teˇ ceuˬ le te tawˆ la ve kanˉ teˇ ceuˬ le lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, uiˍ la daꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve lehˬ, Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh yehˇ ve hk'a shuˍ, nawˬ ngaˬ hui leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ piˇ leh, ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ, ngaˬ htaꞈ te tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ piˇ g'a ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'o, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ te leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ te leh G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ taˍ te leh G'uiˬsha nawˬ hui teˇ caˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn chi teˇ nyiˇ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˍ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve nawˬ Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ chaw yaˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ kuˬ yuˬ laˇ leh nawˬ yehˇ laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ yehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Kanˉ chi awˬ hk'oˆ teˇ ceuˬ le kaꞈ daꞈ leuˉ ve kanˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh, nawˬ te tcuh laˇ ve kanˉ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ htaꞈ te leh g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na nawˬ awˬ pon yehˇ g'a ve, nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve leh nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ maˇ tawˆ la g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shu awˬ pon awˬ bon cawˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na g'a na ve g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ cawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yehˇ g'a ve Iˉsaˍyaˆ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na shu awˬ pon awˬ buiˆ paw g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, A pa nawˬ hk'aw lo lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Aˍmenˍ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ leh awˬ bon jaˇ.